kom einhver spóla hérna inn um lúna, kannast ekki að við það? Komur inn um lúna? Já, það bara, þetta hitt, sjá það. Hæ, Jóna, þetta er ég Níels. Takk fyrir síðast. Ég var í vetrakarunum og þú varst að spila. Og ógeðslega skemmtilegt. Og þessi Ingo var líka með þér að spila. Við leggjum sérst eitthvað mikið með honum líka. Þetta sé eitthvað skítið þessi Ingo. Hvað er í gangi? Ég gerði spólu handa þér. Og langaði bara að segja I love you. Tell us when you came home in Iceland to break up at the airport. That was so funny because I did not expect Niels to be there. We are very much in love. We're gonna get married. He's much better than Ingo, weather god. Niels gave me a present. And I'm like, wow, thank you. So, I mean, wow, that's amazing. And I'll